Penak. Orang harus macet kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur, jumpa lagi dengan video dari channel Orang Ngurus Berbagi Channel. Kali ini dilakukan pengevetan mobil yang biasa aku pakai. Jadi ini pengevetan dilakukan di Jalan Malang Blitar, tepatnya di perbatasan antara Kabupaten Malang dan Kabupaten Blitar. Dan mohon maaf dulur-dulur, ini mobil dalam kondisi kotor karena hujan tiap hari dan masih belum sempat untuk mencuci. Jadi kondisinya kelihatan kotor sekali. Ini tepatnya perbatasan sebelum jembatan perbatasan dulur-dulur. Nah, disinilah tempatnya, tempat untuk ngevet mobil yang direkomendasikan. Tempat ngevet yang recommended. Berada di jalur perbatasan Kabupaten Blitar sama Kabupaten Malang. Iya Pak. Tapi gak macet kan itu? Aman ya? Cuma kali ini. Ayo. Apa iki ambune? Mosok motor anyar anune macet. Lah iya mosok motor anyar macet. Tempat ngevet yang paling recommended di perbatasan Kabupaten Blitar, Kabupaten Malang. Sangat direkomendasikan dulur bila melakukan perjalanan dari Blitar ke Malang.
sangat direkomendasikan untuk dulur-dulur yang melakukan perjalanan dari wilayah Malang ke arah Blitar, tepatnya di perbatasan Kabupaten Blitar dengan Kabupaten Malang. Kalau dari Kabupaten Blitar sebelum perbatasan, sebelum jembatan, pas di perbatasan. Untuk dulur-dulur yang melakukan perjalanan, yang mau ngefet kendaraannya, ini tepatnya pas di perbatasan Kabupaten Blitar sama Kabupaten Malang. Tempel ban Cak Purnomo atau dengan panggilan Nomil, pas di perbatasan Kabupaten Blitar sama Kabupaten Malang. Kalau yang dari arah Blitar ke arah Malang, pas tepat di sebelah kiri jalan. Tambal bannya sama, fatnya sangat direkomendasikan, bisa dipercaya. Nah, tempat untuk ngefet sangat direkomendasikan dulur-dulur di perbatasan Kabupaten Blitar sama Kabupaten Malang. Tambal ban di tempat Cak Purnomo. Jangan lupa Like, subscribe, dan komen. terima kasih. Sama-sama.